kumba kardetakse rohkem, kas avalikku esinemist või surma? Kas hirm on meile kasulik või kahjulik? Kas osad inimesed kardavad ja teised ei karda? Kas kangelaste puhul me saame rääkida, et nemad ei kardagi üldse midagi? Ja kuidasmoodi me suudame üldse seda hirmu, kui ta meid haldab, siis talitseda? Sellest kõigest saate teada juba selles videos. Tere! Mina olen Ülli Kukumägi, kehakeele ekspert ja andnud loenguid viimaseid 15 aastat inimkäitumisest, emotsioonidest, sellest kõigest, mis meid mõjutab igapäevaselt, nii meie otsuseid kui ka otseselt meie elu ja tervist. Ja täna hakkame rääkima hirmust. Mis on hirm? Hirm on meile antud kaitsemehhanismina, mis meid sisuliselt hoiab elus. Miks seda võiks niimoodi öelda, on just see, et hirm kui emotsionaalne, võiks öelda reaktsioon, on meil kaasa sündinud ja ta tagab meile ellujäämise. Probleemseks muutub see hirm meile siis, kui ta meid põhjendamatult hakkab segama või näiteks teil on midagi ees, hakkate pabistama ja nüüd kuigi te oskate seda sooritust teha, siis sellest hoolimata te ei suuda seda teha, sest et see ärevustase lihtsalt ei lase teil neurofüsioloogiliselt juba toimida parimal moel ja teha seda sooritust, mida te muidu oskaksite. Lihtsalt tavaliselt, mida me kardame, ei ole ju reaalne oht, sest reaalselt ohustavaid situatsioone on meie elus vähe. Küll aga on probleem see, et kui me kujutleme, et mis võiks toimuma hakata hirmsalt, siis meie kehas toimub neurofüsioloogiline reaktsioon, mis on analoogne sellega, mida tekitab meist reaalne ohutunne. Ja selle haldamine võib muutuda väga keeruliseks. Kuivõrd enamasti aju mõtleb kujutluspiltides, siis seesama kujutluspilt ongi see, mis tekitab teis hirmu. Ja laias laastus võiks öelda, et hirmud jagunevad nagu kahte. Ühed on siis kaasasündinud, meil siis kaitsemehhanismiks, ja teised on siis see, mida me omandame elu jooksul, alates lapsest, sellest enda lähedatelt näiteks, või ütleme läbi meedia või läbi teiste kogemuste. Ja aju peab paralleele ja me ei mõtle, et see pole meie hirm, vaid me lihtsalt korjame selle ülesse ja õpime teatud viisil reageerima. Siis enam levinud hirmud, mida me kardame, missugused need on? No näiteks ussitaalised esemed, siis näiteks hirm läbi kukkuda, aga ka hirm õnnestuda, hirm teiste arvamuse ees, hirm kaotada töökoht, hirm eksida, hirm avaliku esinemise ees. Need võiks öelda on siis õpitud hirmud. Kuigi ussitaalised esemed arvatakse, et see on kaasasündinud, aga samas kui me vaatame 2-3 aastase lapse käitumist metsateel, kui ta kohtab esimest korda ussi, siis me võime näha seda, et ta tegelikult ju ei karda, küll aga hakkab tema järgnev reaktsioon olema seotud sellega, kuidas siis tema lähedane või temale oluline inimene käitus taolises situatsioonis. Samas jälle näiteks kaasasündinud on kindlasti nii-öelda turvatunde, ohutunne, ehk siis kui midagi minu turvalist olukorda potentsiaalselt ohustab, siis see tekitab minus hirmu. Samamoodi näiteks tasakaalu kaotus. Tasakaalu kaotus on ju see, kui hakkate libisema näiteks jää peal, siis teil puudub otsene kontroll ja see on otseselt tajutav ja see tekitab meis hirmutunne. Samamoodi ka ohustav kehaline kontakt. No näiteks, kui te istute rahulikult ja äkki korraga keegi paneb teile käe õla peale ja te ei ole märganud, et kolleeg teile lähenes. Aga suurem osa on ikkagi seotud kuuluvusega ja seal all just seesama üksindushirm. Kui me vaatame imikuid näiteks, siis imikutel on antud väga võimas vibratsioon nende häälele just selleks, et nad oleksid kuuldavad enda lähedastele, sest et see, et mind pannakse tähele, garanteerib mulle ellujäämise. Ja samamoodi, nii nagu me lapsena vajame seda tähelepanu, ka meie aju otsustab, et kuulumine, see tagab mulle ellujäämise. Ja just seetõttu me kardame kõige rohkem seda, kui me jääme üksinda. Ehk siis meil ei ole
gruppi, kuhu kuuluda, mis aitaks meil ellu jääda. Näiteks äike on ka, mis meis tekitab hirmu, aga äikese see suhtumine, see sõltub juba hästi palju, kuidas meile on lapsena selgitatud, mis on äike ja kuidas moodi me peaksime äikse puhul siis nii-öelda käituma, kas paanikasse sattuma või rahulikult asjama. Ka kõrguste kartus, see võib olla ka õpitud. Näiteks kui te olete teismelise eas, teil on dopamiinitase kõrgem, te võtate riske ja nüüd äkki olete saanud täiskasvanuks ja enam ei julge ka alla vaadata isegi mäest. Aga seal võib taga olla hoopis see näiteks, et te ei karda mitte iseenda pärast, vaid sellepärast, et mis saab teie lastest, kui teiega midagi juhtub. Ja muidugi suletud ruumide hirm, arvatakse, et ka see on kaasasündinud. Kuigi ma jälle vaidleksin natuke vastu, sest me kõik oleme 9 kuud ema kõhus tavaliselt väga suletud ruumis. Küll aga näiteks liftis viibimine tekitab meis ebamugavust. Tavaliselt mitte sellepärast, et lift on kinnine, vaid sellepärast, et kui teie koos on seal isikuid, kes viibivad nii-öelda teie isiklikus ruumis, siis see tekitab meist tahest tahtmata alati ebamugavust või ka näiteks värske õhu puudus. Ehk siis jätame meelde, et põhimõtteliselt võiks hirme jagada laias laadsus 2. Üks on siis meie otsese turvatundega seotud ja teised on siis kujutluslikud. Lisaks sellele on meil ka see üksinduse hirm, mis on ka siis seotud just selle turvatundega. Lisaks sellele õpime me kartma elu jooksul mitte ainult teiste kogemustest, vaid ka enda kogemustest. Ehk siis, kui te pole enne jää peal kukkunud ega valusalt haiget saanud, siis te ei karda seda jääd ega ei käitu nii, nagu siis, kui te näiteks olete murdnud oma käe luu pärast seda. Hirm, kui ta tekib, siis esimene reaktsioon meil hirmule on freeze, ehk siis me tardume. Kui me vaatame keha keelest, siis me näeme, kuidas inimene lihtsalt tardub ja tal alumine lõualuu vajub natukene lõdvalt lahti. See on üllatus. Silmad lähevad suuremaks ja me näeme seda, aga tal puudub lõua osas pinge. Miks see on oluline? Sest et see 1-2 sekundit, mis on normaalne üllatuse aeg, mitte pikem, selle aja jooksul siis aju otsustab, kuidas edasi minna. Ja ta teeb nii-öeldes plaani, mismoodi teid sellest situatsioonist parimal moel välja tuua või kuidas edasi käituda. Üritab meie aju tavaliselt siis variant 1 peituda või variant 2 nagu eitada situatsiooni. Ehk siis, mis ma selle all mõtlen? Näiteks, kui te saate mingisugused ootamatult negatiivse uudise, siis esimene moment on see, et ei, see ei ole võimalik. See ei ole lihtsalt võimalik. Teine variant näiteks, kui te kohtate, ma ei tea, olete metsateel ja näete, et põõsastes midagi liigub, siis pärast tardumist te üritate peituda. Sellest järgmine moment on see, et kui nüüd aju on juba otsustanud, mida teha, ehk siis põgene, millest edasi on alati nii-öeldes võitlev. See on nagu hea teada, ma arvan, et me kunagi ei jää lõpmatuseni nii-öeldes tardunult kuskile pidama, vaid me hakkame võitlema. Elujänu on niivõrd tugev igas isendis, et ta võitleb selle eest, et ta jääks ellu. Problemaatiliseks muutub see kujutluslikud hirmud nii-öeldes, nagu võiks öelda. Just sellepärast, et ajul ta ei tee vahet, kui vanad me oleme ja teiseks ta ei pane ka kokku situatsioone. Tema võtab, et tuli sisend, ehk siis trigger inglise keeles väga hea väljend. Ja nüüd seesama käivitaja lihtsalt vallandab meis nii-öelda selle neurofüsioloogilise reaktsiooni ja me ei saagi aru, miks me isegi käitume. Sest kõik need traumaatilised hetked, see ei pea muuseas olema mitte üldse mingi super-hüpertrauma, vaid just hetk, mis hetkel me tundsime seda habitust ja mis tabas meid ootamatult, need fragmendid jäävad meile kuskile alateadvusesse. Ja see loogika ajul puudub. Tema võtab siit sealt 3. kohast, mis on toimunud kogu teie elu jooksul ja vallandab lihtsalt selle impulsi. Ehk siis aru saamata, et nüüd situatsioon on muutunud, see, mis oli, ei hakka kunagi enam korduma, teil on hoopis teised ressursid, olete te suurem, on teil rohkem teadmisi või nii edasi, selle situatsiooniga hakkama saada. Aga raske ongi just sellepärast, et see keha seisund võib olla niivõrd tugev, et me ei suuda seda hallata. Väga sageli küsitakse, et kas on võimalik mitte hirmu tunda. Vastus on ei ole. Sest et nagu ma ütlesin, see tagab meile ellu jäämise.
Lisaks hirm tekib meil, näiteks Norra teadlased tulid välja aastaid tagasi uuringuga 10–15 millisekundi jooksul. Ehk siis seda reaktsiooni me ei saa hallata, küll aga seda, et kui kaua me selle hirmu mõtete küüsis nii-öeldes oleme, ehk siis hirmu kui emotsiooni kestvust on meil võimalik hallata. Alati emotsioonidel on nagu kaks näitajat, üks on intensiivsus ja teine on kestvus. Nagu ma ütlesin, intensiivsust on meil väga raske kontrollida, praktiliselt võimatu, küll aga see, et kui kaua ma nii öeldes olen selle emotsiooni ajendil, siis tunnen midagi ja kuidas seda teha. Üks kõige lihtsamaid variante on alati võtta fookus mujale. Sest et see hirmu kujutlus, mis teil peas tekib, see on ju ka teie enda loodud. Ja nüüd seda sama mõtet, mis teist tekib, me saame ise alati suunata, ehk siis suunata fookust mujale. Lisaks on see, et kui me muudame keha asendeid näiteks, tavaliselt õpetatakse, et hingamine. Hingamine on jah üks väga võimas ressurss, sest me nagunii hingame. Hirmu korral me hingame sisse, aga me ei hinga enam sügavalt välja. Ja nüüd tekibki sisuliselt, võiks öelda, kopsus õhu ülejääk, mis omakorda tekitab meis tunde, et nagu meil ei oleks piisavalt hapnikku. Ja nüüd, kui me näiteks ajame enda keha laiali või näiteks hakkame ennast raputama või näiteks hingame sügavalt sisse ja siis tõmbame peale nagu veel kiire nükse sisse hingamise, siis sellega ma tõmban ka automaatselt fookuse endasse. Nüüd samamoodi näiteks, kui ma keskendun kõhu hingamisele, nagu seda nimetatakse. Ehk siis ma hingan sügavalt sisse, ajades õhku nii-öelda kõhtu punni samal ajal. Näiteks lugedes ise 5, siis hoides hinge kinni, on see siis 2-3 sekundit näiteks ja siis sügavamalt välja ja pikemalt. Miks pikemalt välja? Sest pikemalt välja hingates me võtame nagu nii-öelda selle ärevustasemet automaatselt maha, hinge kinni hoides me hakkame mõjutama väidetavalt oma südame rütmi. Ehk siis hingame sisse. Hingame sisse. Ja tunnete kohe, kuidas ärevus hakkab maha minema. Ehk siis need on lihtsad tegevused, mida me saame teha. Lisaks näiteks kas või see, et kui me laseme oma lõualõu, sest lõugades tekib alati pinge, juhul kui me näiteks oleme vihased või näiteks kui me oleme midagi kardame, siis absoluutselt alati lõualood meil pingestuvad. Ja kui ma nüüd näiteks hakkan tegema väga lihtsat liigutust, ehk siis alumist lõualood liigutama aeglaselt, siis tahes-tahtmata juba selle liigutuse aeglusega ma esiteks pean võtma fookuse sellele, mida ma teen ja teiseks sellega ma võtan ka seda rütmi maha nii-öeldes ja nüüd, kui see pinge siit hakkab tasapisi lahtuma, siis te tunnete ennast kindlalt rahulikumana. Räägime nüüd sellest, kuidas meie keha reageerib, ehk siis kuidas me mitteverbaalselt väljendame hirmu. Hirmu korral me tõmbame ennast kokku. Me tavaliselt liigume nõksukese tahapoole hirmutavast või hirmutavana tunduvast objektist. Meie silmad avanevad tundvalt rohkem. Väidetavalt 90% ja rohkem me võtame visuaalselt vastu maailma nii-öeldes läbi nägemise. Tänu sellele meil on vaja saada ka rohkem informatsiooni, mis nüüd toimub minu ümber. Ja mu suunurgad liiguvad taha, tekitades lõugades pinge, kaelapinge. Tänu sellele hääletoon läheb katkendlikumaks, tavaliselt ka kõrgemaks ja me tõmbame ennast siis nii kokku, kui vähegi võimalik. Kui me vaatame järgnevat pilti, mille peal on poiss ja tüdruk, üks siis oli 5 ja teine 6-aastane ja nad tegid koos valentinipäeva kaarte. Ja nüüd Justin üritab anda valentinipäeva kaarti üle Kristinile. Kristini jaoks on see ootamatu hetk, sest et Justin tahab talle anda ka musi.
Ta on tartunud asendis ja nüüd ta, kui me vaatame pildilt, näeme, kuidas ta paindub nii palju kui võimalik tahapoole. Ta suunurgad on tõmbunud tugevalt taha. Silmad on avanenud suurelt. Kuivõrd ta on nagu teise nurga alt see fotograaf olnud, siis me ei näe neid pärani avanenud silmi, vaid me näeme ainult seda, kuidas need silmapinge on nagu tohutult suur. Ta käed on surutud hästi tugevalt enda vastu ja ta on tõmmanud oma jalad hästi kokku. Näiteks jalalabade sissepoole, varvaste sissepoole niisugune keeramine on üks signaal, mis alati mitte verbaalselt näitab, et me oleme ebakindlad, juhul muidugi, kui meil ei ole jalgade vigastust. Samamoodi ka varbad tõusevad natukene, valmistudes liikuma, et sealt minema saada. Hingamine läheb väga pealiskaudseks, ehk siis me õngame sisse ja nüüd me üritame kuidagi moodi siis edasi hingates saada kuidagi ressurssi nii-öelda sapniku näol, et liikuma saada. Nii et see on üks klassikaline poos, mida me teeme, kui me tunneme hirmunud. Ja nüüd, kui me tahame näiteks sellest hirmust maha tulla, siis miks pärast öeldakse, et need supermehe poosid, et ajad ennast suureks, paned käed puusa, nii nagu superkangrene lükkad jalad kaarti. Et selles asendis sa ei saa tunda seda sama, mis sa tunned loomulikul viisil, tundes hirmu. Järgnev on ka väga tore pilt. See on üks vanaaegne foto, kus me näeme siis tohutult kogukat naist kummardamas selle väikse poisi kohale. Seda enam, et objekt on tohutult suur, on poisi hirm tõeline. Ehk siis ta nõjatub praktiliselt vastu aeda, on tõmmanud ennast hästi kokku. Jalalabade suund näitab alati meile mõtete suunda. Ta jalad on suunatud sellest naisest eemale ja kui me vaatame selle poisi nägu, siis me näeme ilusat hirmu naeratust. Me kasutame erinevaid naeratusi. Väidetavalt 16 erinevat naeratust, üks on ainult siiras ja see, mis te praegu seal näete, on suurepärane hirmu naeratus. Ehk siis naeratus, mida me teeme, kui meil on tegelikult sügav hirm, aga me üritame näida võimalikult rahuliku ja võimalikult sõbralikuna. Väga hea pilt vanast ajast ja sellel poisil oli küll üks raske päev, ma ütleksin. Järgnev pilt on suure tõenäosusega, ma ei tea küll selle foto originaalset asukohta, kus ta tehti, aga nagu näha, see on nagu siis see paanikatuba või õudustuba, mida me siis nii-öelda lunaparkides või lõbustusparkides kohtame. Me näeme seal poissi ja tüdrukut, keda parasjagu hirmutatakse. Nüüd, kui te vaatate, kuidas nende kehad liiguvad. Mõlemad on tõmmanud nii kokku ennast, kui saavad, liikunud eemale sellest objektist. Me näeme suurenenud silmi, suunurkasid, mis on tugevalt taha tõmmatud, näete kaela pealt seda pinget ja seda, kuidas kogu nende keha on pingestunud. Ehk siis see poiss on haaranud ka väga tugevalt tüdrukul veel ümbert kinni, nii et ma üldse imestan, kas nad veel hingata seal saavad. Järgmine pilt on Arnold Schwarzeneggerist. Ehk siis, kui me arvame, et on maailmas inimesi, kes ei tunne hirmu, siis see on ilus tõestus sellest, et me kõik tunneme hirmu. Ehk siis situatsioon on olnud see, et ta on tema pea kohal vihmavari ja suure tõenäosusega on seal toimunud mingisugune krõps, mille peale Arnold vaatab ülesse, silmad pärani, suunurgad tahapoole tõmmanud, kaelapinge, tekib kätepinge ja ta on väga ehmatunud näoga, sest et see moment on tabanud teda ootamatult. Võib-olla ta näiteks eeldas, et sealt hakkab midagi pähe kukkuma ja selle peale ta koheselt reageeris. Ehk siis see näitab seda, et kas me tahame või ei taha, ükskõik kui julged, tugevad või missuguse positsiooniga me ei ole või kuidas me ennast maailmale ei presenteeri, vähemalt me tunneme alati hirmu inimestena, sest see annab meile võimaluse ellu jääda. Järgmisel pildil olen mina ise. Situatsioon oli selline, et mul oli väike Yorkshire'i koer ja nüüd ma üritasin teda autosse saada. Samaaegselt oli mul õla peal raske kott. Yorkshire rabeles ja ta pidi mul käest maha kukkuma. Ja nüüd me näeme mind ilusas klassikalises hirmupoosis, ehk siis suurenenud silmavad, suunurgad taha, ma ka ammustan huulde. Huulde ammustamine, huulte närimine, näiteks küünte närimine, pliiatsiootste närimine, sõrmede lutsimine on üks maandav tegevus, mida me hakkame tegema automaatselt, kui me täpselt ei tea, kuidas käituda,
või kui me ei tea, mismoodi võiks asjad edasi minna. Ehk siis see huulde hammustamine, seda te näete väga sageli, kui inimesed seda teevad, kui nad täpselt ei tea, te küsite ta käest mingi küsimuse ja te näete, kuidas ta närib näiteks huult. No see, et ta ei ole sellest kindel, võite näha ka seda pealiigutust, nagu ma praegu teen. Nii või naa, nii või naa, nii või naa. Käed võivad teha juurde nii või naa, nii või naa, nii või naa. Ärevusega me hakkame ka koheselt ennast maandama. Hästi tavaline on see, et me hakkame näiteks oma käsi mudima. Ühe käega näiteks teist silitama. Ärevuse tõustes meil käed võivad liikuda nii-öelda nagu liblika liigutusi siin teha. Võime võtta endale õlgadest kinni, tõmbame ennast nagu rohkem kokku ja teemegi niisuguseid rahustavaid ja silitavaid liigutusi. Need silitavad liigutused on ka üks, mis alati meid aitavad näiteks, kui meil on liiga kõrge ärevustase või kui te ei tea, kuidas toime tulla, teil on paanika või midagi niisugust. Sest miks? Kui me sellist liigutust teeme, siis väidetavalt see tekitab meis erinevaid neurotransmittereid nii-öeldes, mis hakkavad meile mõjuma rahustavalt. Sest mõelge, kui te olite laps, siis mis teile tehti? Tavaliselt ongi, kui te olite karjusite, üritati teid rahustada rahustavate liigutustega. Ehk siis kasutage seda. Samamoodi ka näiteks reiepiirkonna silitamine või näiteks seljaosa silitamine. Või ka, ütleme, kui see liigutus, nagu ma praegu teen, ehk siis see kaelaosa, see on juba tavaliselt see, et jälle ma täpselt ei tea, mida teha. Peakratsimised, need kaasnevad näiteks, kui ma tõesti ei tea, mida teha. Aga näiteks, kui ma juba haaran nii-öeldes juustest ja te näete ülejäänud näoga hirmu, vaid see on selline asend, mida me näeme, kui inimesed väga suure ootamatusega on vastastikku sattunud. Ehk siis me nagu toetame enda pead selleks just, et meil nagu jõuaks kohale see, mis reaalselt toimub. Pea toetamine on üldse ka üks tegevus, mida me teeme näiteks, kui me ei saa hakkama. Või näiteks, te väga sageli võite näha spordivõistlustel, kuidas keegi võib võtta omal peast kinni, kui ta on teinud halva soorituse. Kui ta teeb hea soorituse, võib ta täpselt samamoodi võtta. Lihtsalt tema keha asend on erinev. Võidu puhul te näete nagu suuremad olevat, aga kui on kaotused, siis te näete, kuidas me nagu vaibume kokku. Ehk siis need on situatsioonid, kus me tunneme abitust tavaliselt. Järgmine foto on ajalooline, kus siis president Nixon tolleaegne ja Elvis Presley kohtuvad omavahel. Sellest on terve film tehtud. Ma ei mäleta enam täpselt, mis leping see oli, kuhu oli vaja Elvis Presley saada allkiri, aga mida me näeme on see, et kuigi ta sel ajal oli juba väga tuntud staar ülemaailmselt, siis ta seisab õlad ettepoole kühmus, mudides käsi pea allapoole, ehk siis alandlikus poosis ja üritab läbi selle käte rahustava liigutuse iseennast toetada. Lava peal näiteks me näeme ka väga sageli, kui inimesed lähevad nii-öelda, võtan endast käest ja sa võidki võtta alati endast käest kinni nii-öeldes. Sest et see on parem, kui sa hoiad endal käest kinni, kui see, kui sa hakkad seal seeliku ääri mudima ülespoole või pintsaku ääri ülespoole mudima. Mis te arvate? Mida inimesed kardavad rohkem? Kas avalikku esinemist või surmahirmu? Muuseas, õige vastus on see, et avalikku esinemist. Miks? Sest et seal all on otsene oht, et kui ma eksin näiteks või kui ma räägin midagi, mis ei sobi selle grupiga, siis potentsiaalselt see grupp võiks mind elimineerima hakata. Ja see on juba minu ellujäämise vajalikkuse järgi aju jaoks väga suur ohutase. Ehk siis jätame meelde, hirm tegelikult on meie jaoks hea. Sest et ta annab meile väga võimsa energiataseme, et me jääksime ellu. Kui me seda maha surume, hakkab ta töötama meie vastu. Kui me võime fookuse hoopis teisele ja mõtleme, kuidas tegutsema hakata, siis me saame seda suurepärast ressurssi kasutada. Mida siis lõpetuseks öelda? On olemas niisugune kuldne lähenemine. Ehk siis nii algpüksid kui kangelased tunnevad hirmu. Kangelased lihtsalt käituvad hirmu tundes teisiti. Tänaseks lõpetame ja järgmine kord hakkame juba käsitlema seda, kuidas siis vihaga hakkama võiks saada. Aitäh teile!